Hello! Welcome to mathematics class. This is Sir Alexis and get ready to learn with me today. This video is about factoring by finding the GCMF or greatest common monomial factor. Example number one What is the factored form of 5x squared plus 10x? para malaman natin ang sagot. First, kunin natin ang GCF o greatest common factor ng 5x squared at ng 10x. Para makuha natin ng greatest common factor, we are going to use the prime factorization. The prime factors of 5x squared are 5, x, and x. Because if we multiply 5 times x times x, the answer is 5x squared. Ano naman kaya ang prime factors ng 10x? The prime factors of 10x, we have 2, 5, and x. Because 2 times 5 times x, the answer is 10x. Pag nakuha na natin yung prime factors ng 5x squared at 10x, dito na natin bibilugan ang common factor to both given. Alin kaya ang pareha sa dalawa? Sa dalawang given. From the given factors, pareho silang merong 5. Bukod sa 5, meron pa. Ayun, yung variable x. Okay, ilista lang din natin ito sa baba and we are going to get the product of 5 and x. 5 and x will be our greatest common monomial factor. Okay, because our GCF here is a monomial, that's why we will include letter M here. The greatest common monomial factor is 5x. Next, pag nakuha na natin si greatest common monomial factor, babalik muna tayo kay given na 5x squared plus 10x. Ang sunod natin na gagawin is we are going to divide each term by our GCMF. Dahil ang GCMF natin ay 5x, i-divide natin yung dalawang terms by 5x. Okay, let's begin with the first one. 5x squared divided by 5x, the answer will be x. Kasi 5 divided by 5 is 1, and then x squared divided by x is x. Sunod naman, 10x divided by 5x. Dito, kitang-kita natin na yung x is maka-cancel out or we can divide, divide out yung x. That's why 10 Divided by 5 will give us 2. Dahil na-divide na natin yung ating given by the GCMF, this is now our answer. From the two uh, answers that we have got, yung 5x kanina at saka yung x plus 2, diyan natin makukuha yung factored form natin. Ililista lang natin siya as 5x times the quantity x plus 2. And this will be our final answer. So therefore, the factored form of 5x squared plus 10x is 5x times the quantity x plus 2. In-enclose natin sa parenthesis yung x plus 2 because these 5x and x plus 2 are the factors of the given. Example number two. What is the factored form of 4y squared plus 6y plus 6? Gaya ng ginawa natin kanina. Step one is we are going to find the greatest common monomial factor of the terms. Since our given here is a trinomial, uh, meron tayong tatlong terms dito. We have 4y squared, 6y, at 6. Isa-isa natin kunin ang kanilang prime factors. Doon muna sa 4y squared. Ang prime factors ng 4y squared ay 2, 2y, y. Dahil kapag ka pinag-multiply natin ito, 2 times 2 times y times y, the answer is 4y squared. 6y Ang prime factors ng 6y ay, 3, 2, and y. 3 times 2 times y is 6y. And the last term, we have 6. The prime factors of 6, we have 3 and 2. 3 times 2 is 6. Matapos natin makuha ang prime factors ng bawat term, is we are going to circle the common factor to the three terms. So, kita natin na ang common sa kanilang tatlo ay 2. Bukod sa 2, wala na. So, therefore, our greatest common monomial factor of 4y squared plus 6y plus 6 ay 2. At ito rin ang ating magiging first factor dito sa ating sagot. Our GCMF is 2. Therefore, this is very important because we will use this in the next step to find the answer. Ilista ulit natin ang ating given, 4y squared plus 6y plus 6. Dahil tatlong terms yan, i-divide natin bawat term by our GCMF, which is 2. Okay, i-divide natin. Ayan, kita natin na nagkaroon ito ng 2 sa bawat term. We will divide it by 2. Yung 2 ay nanggaling sa sagot natin kanina. Unahin natin ito. 4y squared divided by 2, the answer is 2y squared. 6y divided by 2, the answer is 3y. At yung last term, 6 divided by 2, the answer is 3. So therefore, this will serve as our answer and second factor to the final answer. Okay. So dahil nakuha na natin to, ang final answer natin ay manggagaling sa GCMF at yung sagot natin dito, which is 2 times the quantity 2y squared plus 3y plus 3. Therefore, the factored form of 4y squared plus 6y plus 6 is 2 times the quantity 2y squared plus 3y plus 3. Ganun lang pala ang pagkuha ng factored form neto. So, now it's your turn. All you have to do is to write the answer in the comment section. What is the factored form of 9x cubed plus 3x squared plus 6x plus 3? Okay, I hope you learned something about uh, factoring by finding the GCMF in this video. Thank you so much and see you on my next video. Goodbye.